Le conte de Madame Lafleur et de Ange Lumia. Partie 2. Le réveil des jumelles et la bénédiction des mères. Après la chute du silence noir, le jardin suspendu ne redevint pas silencieux. Il devint vrai. Mais au cœur de Madame Lafleur et d'Ange Lumia, un tambour ancien se mit à battre. Un appel venait d'en bas et un autre d'en haut. Comme si deux moitiés d'elles-mêmes les attendaient depuis la nuit des temps. Une nuit, l'eau du lac céleste se fendit sans vent. Madame Lafleur sentit ses racines tirées vers le bas, plus bas que la mémoire, plus bas que la peur. Elle descendit dans les profondeurs de Okominanga, là où la lumière ne va jamais sans permission. Et là elle vit une sirène majestueuse et guerrière aux pétales comme des écailles d'orage. Sa chevelure était un courant marin, ses yeux deux puits d'étoiles noyées. C'était la fleur rare des profondeurs, sa jumelle. La sirène ne parla pas d'abord, elle chanta. Un chant grave qui fit vibrer la terre de nos ancêtres. C'était le chant de toutes les femmes qu'on avait voulu faire taire, de toutes les douleurs transformées en armure. Je suis toi, dit la sirène quand le silence revint. Je suis la part de toi qui ne s'excuse pas d'être puissante. Je suis la douceur qui a appris à mordre pour protéger le sacré. Je suis la guerrière qui veille sur la fleur. Madame Lafleur s'avança, tremblante. Elle s'attendait à son contraire, elle trouva son reflet entier. Elles s'enlacèrent âme contre âme. Et dans cette étreinte, la guerre intérieure cessa. La douceur cessa de demander la permission. La force cessa de se cacher. Madame Lafleur remonta, mais elle portait maintenant l'océan dans sa poitrine. Elle n'était plus seulement fleur, elle était guerrière sirène complète. Pendant ce temps, Ange Lumia sentait une note manquer à son chant, une note de foudre de vérité tranchante. Elle suivit cette absence jusqu'à la faille céleste, là où le ciel se déchire pour laisser passer ce qui ne peut plus être tué. Et il se tenait là, Ange Karatel, gardien des éclairs. Son corps était tissé de lumière blanche, ses ailes portaient l'odeur de la pluie avant l'orage. Il ne chantait pas, il fendait les mensonges, les masques, les peurs d'un seul regard. Je suis ton jumeau, dit Ange Karatel, et sa voix n'était pas un son. C'était un impact qui remettait en place. Je suis le feu qui purifie ton chant. Je suis la force qui protège ta douceur. Je suis l'amour qui n'a pas besoin d'être vu pour exister. Ange Lumia se tut. Pour la première fois, elle cessa de chanter pour comprendre. Et dans ce silence sacré, elle sut. Elle n'était pas incomplète. Elle était jumelle. Le chant et l'éclair, la lumière et la foudre n'étaient pas opposés. Ils étaient un seul serment. Ange Karatel tendit la main, Ange Lumia la prit. Et quand leurs lumières se touchèrent, le ciel se tut une seconde. Parce que même l'orage respecte le moment où deux moitiés se retrouvent. Quand les quatre se retrouvèrent au centre du jardin suspendu, l'air changea. Derrière Madame Lafleur se tenait la fleur rare des profondeurs, couronne de corail arc-en-ciel, trident de lumière bleue. Derrière Ange Lumia se tenait Ange Karatel, cape d'orage, éclair dansant entre ses doigts. Et au-dessus d'elle, laissant dire ange gardien et princesse. Allons bas, princesse. Allons bas avait les yeux pleins de larmes qui ne tombaient pas, car elles étaient devenues perles de sagesse. Ange gardien ne portait plus le poids du monde, elle portait la fierté. Les enfants dit princesse, allons bas d'une voix qui faisait fleurir la pierre. Vous avez traversé le silence noir, vous avez retrouvé vos jumelles. Vous avez cessé de vous couper en deux pour être aimé. Regardez, petit ange gardien et ses ailes s'ouvrirent sur tout l'horizon. Le chemin est presque achevé, vous n'êtes plus à la moitié du voyage. Vous êtes à l'aube de la destination, là où la douceur et la puissance marchent main dans la main, là où l'amour ne mendie plus. Les quatre se regardèrent, Madame Lafleur et la fleur rare des profondeurs, Ange Lumia et Ange Karatel, et elles comprirent. Elles n'étaient pas quatre, elles étaient une seule alliance.
Le jardin explosa en fleurs qui poussaient dans le feu, dans la pierre, dans la nuit. Parce que quand une âme cesse de se renier, le monde entier se souvient qu'il peut être entier. Ce que tu as enterré n'est pas ta honte, c'est ta jumelle guerrière. Ce que tu n'es pas ton vide, c'est ton gardien d'éclairs. Tu n'as pas à choisir entre être douce et être puissante. Tu es les deux, et quand tu te retrouves entière, la destination est plus loin, elle est déjà en toi. Ta vie spirituelle doit être le miroir de ton passage sur terre.